Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Пропагандистан Соловьёван, Алаудиновн дов, боьхна доьзалш цхьаьнатохар, Сулейманов Седина лерина пикеташ. Цунах, и доцчух лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 108-гӀачу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша делахь, хӀоттае кхунна лайк, язъе комментарий шаьш ладоьгӀначохь. ТӀаккха дуккха нехан таро хир ю подкасте ладогӀа. Ткъа хӀинца керланаш. Пропагандистан Соловьёв Владимирна бехказавийла дезна Ахматан критика ярна. Нохчийн эскархошка Ахмат спецназан буьйранче Алаудинов Аптига вистхуьлуш видео дӀаязйина Оьрсийчоьнан пропагандисто Соловьёв Владимира. Бахьана хилира хьалхо тележурналисто Ахмат, банда дешнаш олучу юкъана шун нанна аларх. Зазадоккху-беттан 29-чу дийнахь Соловьёва шен эфирехь юьхьъяьккхира телеграмера блогерна, Курскан кӀоштан губернатор хиллачун хьехамчан Алёхин Романна. Юьхьанца Ахматах дӀа а кхетта, цул тӀаьхьа дӀахьединера цо, ша контракт галваьллинера, маьршачу секторехь цунах алсам пайда бу аьлла. Алёхинан сацамна комментарий еш Соловьёвс эфирехь элира: «ХӀара эскар ду я банда ю? Кхузахь Ахмат эскар ду». Оцу дӀахьедарна терго йира Ахматан командиро инаралс Алаудинов Аптис. Соловьёвн дешнашна критика еш цо элира, ша шена тӀебогӀучу нахалахь хержамаш ца бо, амма спецназан университете шена тӀебохкуьйтучаьрца болх бо аьлла. Нохчийчоьнан зорбанан министро Дудаев Ахьмада айхьа бохучех кхета дезаш еш элира Соловьёвга. Цо видеозорбане яьккхира ша аьллачух кхетош, къинтӀера довлар доьхуш. Так что, если кто-то думает, что сможет меня поссорить с моими друзьями и братьями, сильно заблуждается. Тележурналисто дӀахьедина, Алёхина Ахматан репутаци бехйо аьлла, амма Соловьёв цецваьлла ву, шен дешнаш шен доттагӀчун, Ахматан полкан хьалханчан Алаудинов Аптин сий дойуш ду аьлла цхьана моттарна. У меня тогда теперь встаёт вопрос к вам, Владимир Рудольфович, мой дорогой друг, как вы меня называете. Вы где-то у меня видели ситуацию, когда я за гуманитарочку кому-то госнаграды даю, да? Чиллан бутт бовш Алёхин Романа дӀахьедира ша Ахмат спецназах дӀакхета сацам барх лаьцна. Амма 23 де даьлча, цо дӀакхайкхира, кхоъ совгӀат а луш, ша балхара дӀаваккхарх. Ткъа Оьрсийчоьнан эскаран кхечу дакъойн контракташ хан йоцуш ду. Нохчийчуьра кхин цхьа хаам. Кадыров Рамзанан критик хилла волу Магомадов Сайд-Хьусайн Украинерчу тӀаме хьажийна. Цуьнца яьккхина видео гайтира Вайнах пачхьалкхан телеканало. Хьалхо Магомадовн Ӏаткъам бина хиллера Австрехь вехачу хенахь Нохчийчоьнан куьйгалхочух лаьцна цо яьхна видеош бахьана долуш. Ши шо хьалха блогер республике цхьана официалан барамехь хаавелира, хьаькамашна суьрташ дохуш. Цул тӀаьхьа Магомадов кхидӀа а Европе лелаш вара, амма хӀинца иза тӀаме хьажийна. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Оьрсийчохь юха пикеташ дӀаяьхьна Сулейманов Седа лачкъоран Ӏедална талла тӀедожош. Царех цхьаъ зазадоккху-беттан 20-чохь Соьлжа-ГӀалахь хӀоттийра Седин доттагӀчо Патяева Ленас. Пикете яьлла Патяевас видео дӀаязйира шен Нохчийчу яха Ӏалашонах дуьйцуш. Пикет хӀоттийна цхьа сахьт далале Патяева полицин декъе дӀайигира, амма дукха ца йитира цигахь, протокол ца хӀоттош, маьрша яьккхира. 2022 шарахь Сулейманова цӀера едира доьзалехь девнаш латтарна, бертаза ша маре яла гӀортарна. Седа Санкт-Петербургехь ехаш яра. Лурчах лачкъийна Нохчийчу дӀайигира иза. 2023 шеран гезгмашин баттахь дуьйна Сулейманова Седах лаьцна цхьа а хаам бац. ЙоӀ йийна аьлла хета бакъонаш ларъярхошна. Седа лачкъорна бехк-зуламан гӀуллакх айдира 2024 шеран зазадоккху баттахь бакъоларъяран органаша дуккха дехарш динчул тӀаьхьа. ТӀаьхьо и гӀуллакх талла Нохчийчу дӀаделира. Цхьа шо а ду и гӀуллакх талларх лаьцна хууш хӀума а доцу. карарчу хенахь Нохчийчохь ницкъаллин структурашкахь болх беш ву 36243 стаг аьлла, дӀахьедар дина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цуьнца цхьаьна нохчийн оппозиционерша кест-кеста хаам бо лачкъийначу меттигерчу бахархошна ницкъаллин структурийн белхахоша гӀелонаш ярх лаьцна. Бахьана муьлхха а хила тарло, Ӏедална критика ярна тӀера къаьркъа маларна тӀекхаччалц. 2025-чу шеран хаамашца республикехь вехаш ву 1 миллион ах миллион сов стаг. Нагахь санна официалан статистика нийса елахь, хӀора 43 вахархочун цхьа кхерамзаллин белхахо ву. Кадыровс дӀахьедира регионехь ницкъаллин структурийн терахь хаддаза кхуьуш хилар. 2003-чу шарахь 4800 белхахо вара, ткъа хӀинца структурашкахь болх беш 36 000 сов белхахо ву. Дустархьама, масала, проект зорбано яздо, 2020-чу шарахь Оьрсийчохь ницкъаллин структурашкахь болх беш вара 2 миллион 600 эзар гергга стаг аьлла. И бохург ду, гергарчу хьесапехь хӀора 70 оьрсийчоьнан вахархочун Ӏедална цхьа белхахо кхочуш хилар. Кху шеран марсхьокху баттахь нийсо оппозицин боламо дӀакхайкхира ницкъахоша хьалхо лачкъийна хилла Дамбаев Аслан кхалхар. Жигархоша дийцарехь, полисхоша шена тӀехь лелийна къизалла ца лайна Дамбаев кхелхира. Кхечу хьош и хаам тӀечӀагӀбина бац. Нийсоно кест-кеста хаам бо регионерчу хьошна тӀе а тевжаш, Нохчийчохь нах лечкъорах, царна гӀело ярх лаьцна. Кху шеран чиллан батте кхаччалц шаьш 2766 дӀасакъаьстина доьзал цхьаьнатохарх дӀахьедина Нохчийн Ӏедалхоша. Цунах лаьцна хаам бира доьзалш цхьаьнатохаран комиссис. Масийтта шо хьалха республикан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан омарца кхоьллинера уьш. Хьалхо Маршо радионо яздора и цхьаьнатохарш дукха хьолахь бертаза хиларх лаьцна. ГӀуран баттахь Кадыровс дӀакхайкхира 2017-чу шеран аьхка дуьйна дӀасакъаьстина 2716 доьзалш цхьаьнатохарх. И хаамаш тидаме эцча, кху шеран дечкен баттера зазадоккху батте кхаччалц 60 доьзал цхьаьнатоьхна Нохчийчохь. Комиссино дӀахьедо хьалхарчу шарера кху шаре кхаччалц шаьш дӀаяьхьначу 23000 сов мероприятех лаьцна. Цхьаьнатохаран комиссия шайн болх дӀахьо формалан кепара, дийцира Маршо радиога регионера дӀаваханчу динан Ӏилманчо. Зударий реза хила мега маслаӀат дан, шайн берашка аьтто хилийтархьама. Доьзал дӀасакъаьсташ хилча, кхело бераш деца дуьту. Нохчийчохь муфтиято, хьаькамаша кхелашкахь зударийн бакъонашна доза туху бохуш дуьйцу Къилбаседа Кавказехь болх бина адвокато Аветисян Григорийс. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла чекхъяллалц ладогӀарна. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀоттае лайк, язло тхан канале. Подкаст арайолу аудиовайнашкахь хӀора кӀирнах, иштта Ютубехь, Фейсбукехь, Инстаграмехь. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.